إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. إن أحسن الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، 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 الله أكبر. Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы байрам кюню. Сауайна Аллаху Субханаху Таалагъа ибадат эте кетгенлейине, оразада, намазда, зикирде, Аллаху Субханаху Таалагъа ахшы умутла бла айыбызны ётдюре, аны ызындан Аллаху Субханаху Таала бизге байрам кюнню бергенди. Ол сыйлы байрам кюнде хар ким да ахшылыкъны, игиликни, жууукълукъну, ахлулукъну эсгерген заманда, бир-бирин жюрютген заманда, саула бла къалмагъанлайына ёлгенлерибизни да эсгерген кюнюбюзде Аллаху Субханаху Тааланы бизге берген ниъматыны юсюнден сагъыш эте, эсгере, ахырат жолубузгъа жууукълашдыргъан бир къауум сёзню айтыргъа да тийишлибиз. Хар адамны да бу дунияда бир умуту барды. Умуту. Ауругъан сау болурма деп умут этед. Жарлы бай болурма деп умут этед. Аллаху Субханаху Тааланы аллында гюнахла бла, кемчиликле бла жюрюген тоубагъа къайтыргъа умут этед. Аллаху Субханаху Тааланы хар ким да кесича ол кесинде болмагъан затны умут эте, сакълагъанлайына Аллаху Тааладан тилек этгенлейине турад. Ол бизни къылыгъыбызды, Аллаху Субханаху Таала бизге салгъанды жюреклерибизге умут бла жашагъан. Алай умут, сауланы бир тюрлю умутлары бар эсе, дуниядан ажаллары жетип кетгенлени умутлары башхаракъды. Ёлгенлени эсгеребиз деп, къабырлагъа баргъан заманыбызда, къабырны юсюнде сюелип, атабызны, анабызны, къарындашыбызны, эгечибизни, бир-бирле уа балаларын къабырларыны юсюнде сюелген заманда, алагъа тилек этген заманда, биз не сагъыш этебиз деп бир къауум затны айтыргъа сюеме. Аллаху Субханаху Таала кесини сыйлы файгъамбарыны сёзлери бла айтады, ол умут этгенлени юсюнден. Умут этгенле ахшыла бла аманла болалла. Умут этгенле гюнахха батханла бла Аллаху Тааланы ыразылыгъында жюрюгенлелле. Аллаху Субханаху Тааланы борчун толтурмагъан, фарызларын этмеген, Аллаху Субханаху Тааланы ыразылыгъында жюрюмеген адамны умуту не болгъаныны юсюнден айта, файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: гюнахлы адам ёлсе, сора бахчышха салынып, эркек уруула инбашларына кётюрюп чыгъарып башлагъан заманда айтыр, дейди. «Опалакъ келген, къайры элтип барасыз муну?» — деп айтыр, дейди. «Опалакъ келген, къайры элтип барасыз?» — деп, жаны юсюнден сюелип тургъан заманда, бу чархны, гюнахха батхан чархны къайры элтип барасыз деп айтыр, дейди. Ол тауушну хар ким да эшитир тёгерекде, башда, жангыз да адам эшитмез, адам эшитсе эди, эси ауар эди, дейди. Адам ёлген сагъатында окъуна, бахчышха салынып кётюрюлюп баргъан заманда окъуна айтыр: «Опалакъ келген, къайры элтесиз муну?» — деп. Нек дегенде, Аллаху Субханаху Тааланы ыразылыгъында жюрюмегенди. Аллаху Таалагъа бой салгъанладан болмагъанды. Аллаху Тааланы азабына баргъанын сезип, аны билип, бу дунияда айтылып тургъан заманда ийнанмагъанлайына, жанын бергенлейине, кеси кёзю бла къарап, Аллаху Субханаху Тааланы тюзлюгюн кёргенден сора, Аллаху Тааланы азабындан къоркъгъан. Ол гюнях этген адамланы сёзлери эсе, алай алагъа дери Аллаху Тааланы ыразылыгъында жюрюгенле бардыла. Намазлары бла, оразалары бла Аллаху Субханаху Тааланы борчларын толтуруп жашагъанла. Ала жанларын берселе, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, сора бахчышха салынсала, айтырла, дейди: «Ашыкъдырыгъыз, ашыкъдырыгъыз», — деп. Аллаху Субханаху Таалагъа къул къуллукъ этип тургъанды. Борчун толтургъанды. Аллаху Тааланы ниъматына баргъанын да сезген этеди, билген этеди, Аллаху Тааланы рахматын жанын бере тургъан заманда окъуна кёргенди. Аллаху Тааланы рахматына ашыгъып, «Ашыкъдырыгъыз, ашыкъдырыгъыз», — деп айтыр, дейди. Сора къабыргъа салгъандан сора Аллаху Субханаху Таала къабырын да кенг этип, нюрлю этип, ниъматладан толтургъанда айтыр, дейди: «О мени Аллахым, къыямат кюнню турдуз, къыямат кюнню турдуз», — деп айтыр, дейди. Аны ызындан келген уллу ахшылыкълагъа итине. Аллаху Субханаху Таала ол эки тюрлю адамны бизге юлгюге келтиреди. Гюнях этген бла Аллаху Тааланы тюз къулларындан бири. Хар бирини да умутлары башхалалла, хар бири да Аллаху Субханаху Тааладан башха тюрлю умутла этелле. Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады: «حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هي قائلها ومن ورائها برزخ إلى يوم يبعثون». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Аладан бирине ёлюм келгенде айтырла, — дейди, — О мени Аллахым, мени артха къайтарсыйынг», — деп. Жан бере тургъан заманда окъуна гюняхлы адам: «Мени артха къайтарсыйынг», — деп айтыр, дейди. «Ким биледи, ахшы иш этер эсем ол къойгъанларымдан», — дейди. Аллаху Субханаху Таала айтады: «Угъай, ол айтыргъа сюйген, айтыучу сёзлеринден бирид», — дейди. Сора къабырны ызындан къыямат кюннге дери аланы азап сакълайды, дейди. Багъалы жамауат, къарындашла, эмегечле, муну барысын да айтханыбыз, биз къабырлагъа жюрюйбюз. Ёлгенлерибизни къабырларыны юсюнде сюелебиз. Алагъа бир затла айтыргъа кюрешебиз. Ала ючюн деп тилекле этебиз. Алай бизни къайсыбыз ол къабырда кёмюлюп тургъан ахлубузну айтхан сёзлерин къайсыбыз эшиталабыз? Ол бизге айтыргъа сюйген сёзлени биз эшиталабызмы? Анангы да, атангы да, къарындашынгы, эгечинги да, балаларынгы къабырларында сюелип тургъан заманда Аллаху Субханаху Тааладан тилеген тилегин эшиталамыса? «О мени Аллахым, мени энтта да бу дуниягъа къайтарсыйынг, ахшы иш этерем», — деп умут этген сёзлерин эшиталабызмы? Бизни ахлуларыбыз бизден алгъа кетген эселе да, бизге осуятларын къойгъандыла. Бирлери айталгъандыла, бирлери айталмагъандыла. Алай къабырдан ёрге тургъузтуп сорсуйунг: «Атам, анам, къарындашым, эгечим, не зат буюрукъ энг манга, не зат осуят этерик энг?» — деп сорсуйунг, айтырыкъ элле: «Заманынгы тас этме, намазынгы эт», — деп. «Заманынгы тас этме, оразангы тут», — деп. Аллаху Субханаху Таалагъа бой сал. Мында хар зат да кертиди, Аллаху Субханаху Тааланы азабы хакъды анга бой салмагъанлагъа дегенни айтырыкъ эди. Ол сёзлени биз эшиталабызмы? Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Таала бизге энтта да онг бергенди. Биз саубуз. Бизни умутубуз дуния бла байламлыды. Алай Аллаху Субханаху Тааланы ахыратыны юсюн бла байлап, умутларыбызны Аллаху Субханаху Таала бла байлап, жашауубузну бир жанына аудурургъа, бир жанына тюрлендирирге, Аллаху Тааланы ыразылыгъына элтирге энтта да бизни онгубуз барды. Ол биз къабырларыны зиярат этген ахлуларыбызны аллай онглары жокъду. Ахшылыкъ этген эсе, ахшылыкъларын кёрелле. Гюнахлыкъда жашагъан эселе, азабын чегедиле. Алай биз, саула, Энтта да къабыргъа кёмюлмей тургъан, сакълап тургъан кезиуюбюзню, жарлы къулла, ёлгенлерибизни осуятларын эшитип, жашауубузну тюз жолуна тюзете алабызмы? Ибрагим ат-Тайми айтады: «Жаханим отун кёз аллыма салгъанма, — дейди. — Жаханим отун кёз аллыма салгъанма, — дейди. — Кесими жаханим отунда кюе тургъанча кёз аллыма келтиргенме, — дейди. — Сора жаханим ахлуларындан чыкъгъан къанлары бла иринлерин къатыш суу орнуна аны ичгеними да кёз аллыма салгъанма, — дейди. — Жаханимни аман кырдыгындан ашагъанымы да кёз аллыма салгъанма, — дейди. — Сора жаныма сордум, — дейди, — не умутунг барды деп. Кеси кесиме айтдым, — дейди. — Дуниягъа къайтып, бир ахшы иш этип, бу азапдан къутулургъа бир себеп этерем деп, кеси кесиме айтдым, — дейди. Сора къайтарып дагъыда жууапладым: сен, умутунг толгъанды, сауса, эт ахшы ишлеринги деп айтдым, — дейди кесиме. Ол жаханим отун аллыбызгъа салып, жашау жолубузну тюз жанына айландырырча, жюрегибизде бизни иманыбыз да, Аллаху Субханаху Таалагъа итиниуюбюз да бармыды? Къабырлагъа барып, ариу кёрюнюп, къабырланы тёгереклерин, башларын жасалап, ариу кырдыкла салып, тёгереклерин омакъ ташла бла жасалап, огъесе бизни ёлгенле бла байламлыгъыбыз жангыз да олмуду? Бизни жюреклерибиз да, къулакъларыбыз да бителип, къабырлагъа баргъан заманда ол къабыр ахлуланы ынчхагъанларын эшите алабызмы? Аланы айтхан сёзлерин бизге, жюрегибизге жетдире алабызмы? Ала не умут этелле да, умутларына уа бир заманда да жетерик тюйюлдюле. Аллаху Таала онг тапдырыкъ тюйюлдю алагъа жангыдан артха къайтыргъа, жукъларын тюрлендирирге. Къайтсала эди, башларын сеждеден кётюрмез элле, оразаларын ачмаз элле, Аллаху Субханаху Таалагъа ибадатдан айырылмаз элле. Ол затланы биле тургъанлайына, биз Аллаху Субханаху Таалагъа ибадат эте алабызмы? Огъесе ажалыбызны сакълап, ол да жетгенлейине, биягъы сокъуранып, сокъураныу бийлеп, къабырларыбызгъамы кёмерик биз гюнахларыбыз бла? Багъалы жамауат, къарындашла эм эгечле, Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين». Аллаху Субханаху Таала айтады, Аллаху Тааланы рахматына сыйынмагъанлай, гюнахлыкъгъа батып жашауларын ётдюрген къауумланы юслеринден Аллаху Субханаху Таала айтады, айтырла, дейди, ала, Аллаху Тааланы азабын кёрген заманда, энтта да жангыдан къайтыргъа бизни онгубуз болса эди, биз болур эдик ахшыладан. Къабыр ахлула, бизни Аллаху Тааланы хакъына озуп кетген къарындашларыбыз, эгечлерибиз умут этелле артха къайтып ахшыладан болургъа, межгитден чыкъмазгъа, намазларын къутултмазгъа. Ол кюн бизни барыбызгъа да жетерикди. Бизни ызыбыздан келген ахлуларыбыз бизни къабырларыбызгъа да зиярат этерикдиле. Къабырларыбызны жасаргъа да кюреширле, гюллеле салыргъа да кюреширле. Алай ол къабырны тюбюнден, къара топуракъны тюбюнден биз ол бизге келген, зиярат этген ахлуларыбызгъа айтырыкъ сёзюбюз неди? Биз Аллаху Субханаху Тааланы азабын кётюралмагъанлайына къыйнала, артха къайтса эдик, ахшыладан болур эдик дегенледенми боллукъбуз? Огъесе къыямат кюнню тургъуз, о Аллахым, къууанч хапарны ахлуларыма айтыр ючюн деп, ол сёзленими айтырыкъбыз? Багъалы жамауат, бу байрам кюнде, бу сыйлы кюнде Аллаху Субханаху Тааланы бизге берген ниъматы, биз шёндю сау болуп бу сёзлеге тынгылагъаныбызды. Алай Аллаху Субханаху Таала кесини рахматын берген бир азлалла ол сёзлени къулакъдан ары жюрекге ашырып, кеслерин тюз жолгъа тюзетирге кюрешгенле. Аллаху Субханаху Тааля барыбызны да этген ибадатларыбызны къабыл эте. Иман жолуна, ислам жолуна, Аллаху Тааляны разылыкъ жолуна тюзетирча Аллаху Субханаху Тааля жюреклерибизге иман салсын. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.